Oh Frederic karakory manao ke karakory gandrako zala tegna naheneko zalahy tsisy raha mihitsy hentigna hely vita ma tsy lafo holo ny commande hentigna tsisy manakory tsara ty tonga 2020 ty Frederic zay hitanala olo tegna mbo miasa lao marigna amin'ny raha ty aiza moa zay tololo na olo raiky mbola tsara ndraiky nisy ny commande raha hatramin'izay lolo afa hela zay o tegna grave mihitsy raha ty tegna marigna ale tegna problème nisy tenolo olo tegna grave ambariko anao problème zany vady manjany kare lolo tsy maintsy tsisy zare kofa avekeo tsy maintsy mangataka vola bazary ity ary anao baka ko tsegny meo hafahafa raha hoe aiza vola antana vola na magnano tsy vola zany ane le nialako ninaka jiaby igny aleko za mitagna raiky malo am 2020 fa za hitanao Frederic tegna gaga mihitsy amina io raha misy ino ro anao malo tegna mafy anao manafinaka hitako baka zany tegna haiko koa katy zany tegna vadinao malo tsy marigny aya katy madaminaka nanakory za baka gaga misy le arova aveke misy araiky maintimainty ndraiky le malandilandy karaha mandeha heko mangala vola bazary isan'andro azao koa maregny koa ary anare zany maro karaha misy fola olo araiky malandy volagnina igny igny za vo tonga tantsoy teto afa igny de madaminaka voalohany ary efa nitrahako raiky koa ziny zay fitemako fa tsy nifagnaraky igny nifampitsodrano nariako faty igny izy tsisy raha ilako azy aveko zany angala raiky maintimainty volagnina igny de nitrahako raiky koa izy liana agnaragna ziny tanjogna anazy baka tady tonga za misangala olo za baka tsy maheky raha magnanjany mody haligny be za halany nialako baka ambleka azy mitazaza manaokana ka nialako baka izy zay amizay ka tiako zay madaminaka zay afa niteraka raiky koa raha azoko tsara zany Frederic nity raha na raikaraiky zany vadina telo tsy zay mazava ho azy regny mambariko ana tsara be ko tsy nitirako ambara nameky vola bazary zany samy mamelogno haigny anazy ya marigny zany Frederic aleo zany tsy njovigny gamadiniky fô na tsy mifagnaraka amin'ny mamany zany ianao aro za ty Francis ro mbo fa vitanao mola tapitro valany ramose maintimainty igny justement na volany zignane Frederic ne tsara naboaka na za hoe mba tokony mba vidianantsika kakazo vola zany kono zay fanreventsika nomoaly igny tanarafi be natantsika nomoaly igny afa lany tsy azona olo mandraiky zany volagna tamina hoe avance ny latapitro to hoe alfasy fa ozena nalefako baka zany marigny mazigny Frederic sady za tamizigny koa le somary fa naminamo atamanankory moa zany fa tompiny zigny niany koa niahagnano aveketo niany ne fotoagnany zigny amboary popoaka fô zany ino maraha mampiasa loana am'zany ro ake kondro tsisy kakazo Frederic sa koboanin'olo hely fa voarafitry zany sy mba tigny ndraiky tapatapagna de hagnamboaragna latapatra zany ambila fô izy tompiny ho aveke Frederic fô za tsy maintsy mahita excuse fô am'zany niany ambilanao avako azy ka le problème ny Francis tsy anao zany commandana raha fa tsy ana tsy maintsy zabaka ho azondraha am'zany izy koa fa haveroa le tompiny tonga de mivonianao fô ambilanao avako azy Francis ty fahitako anazy zany baka nderaka za ialakeo manjary gidragidra tsy le zany za magnatriky ake fogna de mba ampiampianazy zany zaho amin'ny excuse ya Frederic koa magnanjany basy tsy magnino zany maro tsy madaminao voalohany havry zero zahady de marsanazy la ry Frederic ry ragnofo ry te andegatika vola bazary koa zeo afa haikany raha dian'ireo amblazy ho avy fananiany ko aveke 3,000 azona bazarina tetitetika tamitamagna amy 10,000 baka zy fa izy ndraiky tombo 3,000 fôk hazony vola bazary anazy mbola tsara be re mbola tsara raha misy ino koa mbola misy ino koa raha diako zay to tsy afahena afa haiko ndraiky io ty vola bazary zany wa Frederic tsy goteny zaza madiniky 3,000 to mbo ino raha vitany 3,000 to a bazary ka ialany vary zeo sarbon kabaka mbo misy dikany 3,000 to tsotra le zany madamo mividiana na tsaramaso kapoka raiky arovo sira igny ave vidiana sarbon 500 ampy zany hitana tsara zay io tsisy aso mipetra-poagna tsy mbo zarananazy 3,000 ta bazary igny ka tsy haiko ane mahatonga na tsy manambady io ndana manambady fa za tegna fa hempaka afena tsara be na fa tsy tiako matoza nanambady hafa za fa hempaka ary za tsy anjarana za Frederic tsy anambady zany
tsy mba hitana zanakao aminahy atô fa na fogna tô mambarina misy dikany aminahy telotelo arivona tô andeha maloha za marainko mbola mezana ohatry tô triatriarika mariny anao elasty ezanao izy fa tsy laiky ha Frédéric mahery andro la olo viavinao araiky igny zany misy lolo nialako vaiavy igny avy amin'ny raha tany io tsy mahay tsisy matoza magnamegny azy tsisy ha zaha koa igny koa araiky Frédéric havy rô agny tsy ndraiky tampone tamin'ny lalagna eky zare hita agny mbola tsara re roa mbola tsara e ha salama séri zao izy Frédéric rô neno moaly efa feliky satria vola namena zah tsy ampy za zay ka mbo ty hinagna raha misy menaka tsy zany na mo 2 arivo namena zah eny moaly ino mo raha hazony zany fely batata nasiagna menaka ny 200 avy nividy vary fotsy 3 kapoaka ino raha hazony zany ke za tsy magneky Frédéric izy koa mbola ambaniny vola nomena zah eny moaly gna mena zah eny ihany satria zay atao fahempaka fa mahitsy ho aty ndraiky felipeliky wa anao atao miaigny milamigny zay hoany fiainagna anay tsy zarizary zay atao mbo ty hinagna hena mbo te hinontogny tegnany zao Juliane na le fibekibekoina za misy nialako anao aiza moa za tana raha magnanjany saraka atsika za sy mety ankoatra ny 2000 tao to hitako loso amizay na mandeha igny wala tozike igny mo mahazo raha nivolaniko tegny mahazo hena vary fotsy mbola ka sarbon mbola ka zay atao donc raha hivonona feky Frédéric afampiry mo liana za mivolagna amina manambadiana za tsy haiko se nambadiana anao ary volana mekinagny mahazo ena sasaka ny faefana zany ya tsy magnino bas fa izy ko tô namena ino mo raha hatako ana tsisy raha azoko ta izy ko fa tô namezana za de tsy magnino mbala tsara ingia mbala tsara anao tovola pardon idro eza mo ngiahy namana fôpoky namako fôpoky azovy zany za ndraiky tsy mahay agnarany fô izy fô namana fôpoky zay misy asa nampagnanaovako azy tamin'ny semaine ambony igny ay izy rô mantotry ny vodomangary agny fa hitanao tovola anako mandeha aminazy rô kazabery mitabataba loatra fô somary fa mamimamy zoao e ya za ndraiky ane tsy tabataba aminazy fô le raha nampanamboarako azy fogna ane diako atao io e aloha mihitsy anao handeha teriky aminazy rô fô sao de vadiky zavatra hafa mihitsy malonareo laty aloha tsika ya zay mihitsy tadiaviko mo tiako za mihitsy mikoragna aminazy ya aloha tsika ino moa zavatra nikomandina taminazy rô za i baka nikomande table ovale zay taminazy orky le avance-naka fanazony akagny le raha mbola tsy haika asa fa vita asa mbola tsy vita ary izy amin'iny avance namezako azy igny efa nisasany mihitsy efa traligny avance nangatahiny taminaka ora Fred karakory Francis ingahy ty baka zany diany taminaka taty handeha aminao ty hoe manakory tsara ma le latabatra ovalina anazy zany ho izy hay karakory frère karakory ana marigny tompony tableau ovale igny ya tegna za mihitsy ke avy agny tany raha iminazy azy eo avance nagny ane tsy lany fa le problème sy ty ato zany mandeha partour zany fanaovagna asan'olo to ato de za zany atonga somary tatarakely ary nefa ndraiky ane raha mose za mahita anah ndraiky karaha tsisy raha tao ary karaha sorasoran'olo mamy fô fahitako anandry fa hitanao frère hasanety zany tsy dia hoe hilagna figantoaka zany fô matoa zahay magnani zany hoe mandinidiniky manakory hagnanaovagna hasan'olo aby reto niany magnanjany hitanao rahalahy tsy anah ilaiko mamaly raha zany satria baka tsy taminah nikomandiako le raha fa taminazy ke izy zany tagniniako mamaly le koragnanakahy mbo ezako hoe mbo fananombohagna le raha sa mbola tsindriky wa ingato marolo nanakory afa feona jiaby sy minainagna zay zany matoa raha zany mbola tsy vita nisy problème zahay tsy mazava aminah moa zany ka anany tokony tsy nagnome fotoagna za hoe amin'izany anah mipody aveo amin'io avasinaka fa nalenao orky le raha mbola tsara nanombohanao ka le problème ane zay koa tsy mangala vasy tsy vita hasan'olo zay maloha fa na mandiana amin'ny herignandro raiky koa na mipody wa zalahy agny ndraiky anaovanao azy za koa mipody atao amin'ny herignandro ambony ke mbola tsy vitanah raha zany mipody avasinalena taminah mba tsy hisy any gidragidra amitsika rolahy losy mangagny Francis afa loso grave laolo grave marigny ny
fôtafôta amkondrany fôtafôta fa io ambilafo anaovantsika azy raha ohatra toronaka magnan'igny ampiana azy za tsy marigny kiasy tsy toronao ampiako anao zay fagnarahagna bila anaovantsika azy are mialanko princessenao Fred e oe ary tegna izy ro e raiky Francis vady an-tragno kro io e ary tsy manjary atablako koa ragno anankitelo reo ma Frédéric ma tsisy fankahay ndraiky izy rero hitanao e le rote regny fo mifankahay fa raiky havy ro tsy haindre ro mbola tsara Francis e mbala tsara ragno akory agny ragno ehe milamindamigny aloha kakagny fa andeha amin'ny ramose to ho afa membitoaka kona Jean Frédéric e anaikony donc isanandro zay membitoaka fogna e oazala ana mbola tsy zatra fa za migiaka i nankory anapaka tsy napetraka vola bazary aloha ka nandihy hiasa ke havy za zeto ndeha hingala azy Francis ampy ramose 50 000 zama aloha ya tsy magnino zany Frédéric e ty ragno ia misaotra hitanao madamo e ataovy sosisy kapakatsika niany e za zay hitanao mila raha masimasigny hely mba galana e de ke sosisy zany tagalan'ny toaka ko avy agny sady mbo za mihinagna baka mba raha masimasigny hely tsy galan'ny toaka zany ia mandalo za hekere ya ok ragno miafaka nga fitondrasanao ragno anankitelo regny ao araiky tegny voalohany namezanao 3,000 araiky faharoa igny namezanao 10,000 fo araiky ty 50,000 igny zany tegna priorité zany mazava ho azy Francis e le te farany igny vady beo igny tsy maintsy ata miavaka marigny zany Frédéric e fa commence milaza zany tsy analazely matsika androany mety zany ke atsika ande amin'ny bara confiance reo igny atsika manalazely amle bara mazatra ry zany andaho atsika sady aoko any misy tsaky sady kambo tsy tany madame nakary igny tegna marigny zany andaho atsika re alohatsika tô hinagna Claudine fa papana matozy mbola tsy avotra zay zegny eviagny efa mamy koa sa magnino mama papa iska mody aviagny tsara tsy mamo ary izy minjany mamy tsara mba mahazondraha iko nefa tsy heo karaha ta papana igny mamy lava fo isanandro ke zy mama mbo tsy manjary volagnina izy aminazy problème man papana igny baka de izy ko volagniny amin'ny raha marigny nisy nazy tany ambonimbony nihintegna vongira tafanginy baka zaha aveke raha tsy tiako aminazy oedy mama de zao izy tsy vitan'izy mamo avy agny mbola mandoako izy tonga an-tragno ato avy aminjay za fo force avinare mifakoloa iana mama tsara magnano zany baka anjarana zany ka magnano zany fa tsy za anako mbo manjary volagna papanama sao de na korahany koragna mama na za aveke vangonde efa tsofiny ke na izy mamy za fa milefa na navadiny mama tsy manenagnazy ke za ve nenagnazy ave pomeke mo nda andeso amsambiranaka agny hanigninao e so de takaneke hazondraha koa anao ove ya mama andeha basy zahany zay mama bonne nuit basy anao e ya bonne nuit zanako azala andro mbola 5 heures rivariva fa mandro olo agnatin'ny tragno to oa madame zany Frédéric afa mamy ko e zala fa ifakoloako aniany sokafinare tragno to e havy za midira misokatra kavaravaragny natory masopony be ty fa mandry arekato maraha kosa ino mandry pony be to ana manginangina andro haligny anaka mitabataba beke fo hanigninao ano ave mandeha miseky mandry aza mitabataba eky re olo jiaby mbola mandehandeha amin'ny lalagna igny rehefa mandry za tsy hinagna zany magnino mo Frédéric ana i tsy mila mitoaka anao vola zay tokony efa tagna raha hafa lalina nafogihan'ny toaka ro izy vola nasanay kasy laninao ary tegna mbo mila manalaza esako naka madame tegna fiainagna mbola tsy vita san'olo raiky fa misy koa magnatitra vasy koa tegna fahasambaragna madame ary za zanako Claudine izy efa mandry tana ino koa ma Claudine zany igny zanako fatelo sady farany nagnino ana fanteraka tantany hafa justement telo zanako
telo koa reny. Amtokana Frederic moramora sa mankalkalefaka zah ke. Fa lerana tsy mamy zah magnontany izy na tsara be. Zao izy koa mihitsy fisaragnatsika zanako fa telo ary tokisako tsara fa mahavelogno zah re zay Ambarana taminah fagnontaniako zany marandraigna anao fa tsy mamy tsy ambela koa tsy mazava aminahy. Mbola tsara zala. Ahoana tovolahy? Ino azotanao zay o tovolahy? Za mila asa vita malakilaky fa hampanamboatra serike za io. Indesy tognana avako azy. Aiza moa refiny? Izy dia mitaratasy ty io. Ya, azoko ty. Afaka dindrona mipody mangala azy. Okey ary fa aza atao ela. Ya, okey. Frederic, avance ma tsy nalena angala avance igny letsy. Nadiako, andraso. Podiana ndraiky. Misy ino izy io? Avance tovolahy. Satria tsy maintsy vidy kakazo hagnamboaragna serike anareo zany. Ko ohatrino avance alainareo aminahy? Royal ny fampare. Zany ty ary. Zay mazy mandeha aminjay anao. To malakilaky fa raha ilaiko malaky izy. Matokisa. Francis. Karakory Frederic? Atsika rô somary andeha angala concentration elereo fa tegna makafoka laolo zay hitanay io. Zany koa ne mba vinavinanaka to andao atsika amle bara mazatra ry la confiance. Laolo. Atsika tonjy mandraiky andrely agnatin'ny barakay laolo isan'andro akafagna. Akafagna tsy ndraikindraiky atsika ne sode panina resaka mony masotrosiny atsika ao satria afa killa. Mety mariny koa zany raha volagninazy. Sady tanàla tegna tiavako mandeha kao mahay mandray ôlo zareo kambarako anao. Marigny anao Frederic efa maro ane barany titeziko zay fa atony tegna izy ho za ndraiky Frederic karakory madame naregny niany ko aveke andengala vola bazarike manankory fa zipo reo za maloha isan'andro isan'andro entiko vola bazary ndre zany fô za maloha ankoatran'izy zareo maloha aignanahy maloha tiantiako ary za fa aminanagna amindre tsy haiko sy nambadianandre mbala fixe aminakake fô za fa sy tia zareo fa zareo fa mala misisiky mijanogno aminakake eo sady fahitako izy regny ane Frederic ane mety fa miaraka amin'olo fô izy regny agny fô zareo mbo tegna raroatra anah fô mahababanjanaka anjareo anao zareo ndraiky to ndraiky ambarako anah mbo zipo fô iky mitsaparivotry baka zareo indre za tsy ame vola bazary zany iky atsika rô fa izy angalagna makafoko be zany alô tsika Zala handro karaha famifolo marandraigny Frederic mbola tsy teketo raha heza loatra tsy nandeha niasa tsapalembigny eky za zany lasa ziboke tsy hinan-kanigny zahay niany ary za amin'ny tsisy vola anary ary maty mbo ino eky vola hoaniny zanako amin'ny andro niany to vidiananay hanigny maty eky zahay tsy mihinagna zanako niany fa iny ndraiky tsy maintsy hiambesako eto fogna zay imboany tsy hiasa na zare tsy maintsy tapatsotro izy koa tsy hiasa izy andraso zany totry amin'ny kakazo gedabe rô haigny za mandindigny zare mo imboany tsy hiasa zalahy ke saiky ny hamono zahay roa mianaka karaha tsy mangotroko masina iasan'ery Frederic ndreo raha mbo ndraiky misy ologno eky akato ary zovy movayavy mantotry amin'ny bolongany kakazo rô andraso zoro antonkero mety ologno nicommande raha aminjare dako zio miambigny Frederic koa donc mbala tsara nankory zi morahana ko heky anazy za tsy name mbola tsara ana za mambarana malele timina mbola tsara moramora ty vava ary ino morah dena ho amin'ny fiasagnandra moseke to mbola ino koa zany mora mbola mitany ana izy zany andeha hamonjy rao moseko koa nankory vayavy matifagna tsy vitany mangala badin'olo mbola minehane hampiasagnandra moseke to koa za tsy maintsy mandeha to satria zany trahany ary za magnontany ana ino koa maraha ivandrivandranao atao ino matona mandeha to misy raha ilagna azy ary magnanjany koa zaha ary regny ke rehefa tsy milamigny ana fa tsy vadiny ana fa tsy tiany
samby nitirahany atsika tô samby mangala sisiny dikan'izany atsika samby tiany fô samby nitirahany ary zay tsy haiky edy baka mampanontany anao hoe ino raha dianao atô raha dianao atô di nianontoniako satria aza atô tsy nateto moramora vavana madamo fa zay tanay tsy velominao atsika koa tsy famelogno zany raha tsara hoena raha diako atô andeha agnatongo ramoseky andeha angala vola bazary tsara aminadako ana mody hely satria za nitirahany taloha fa tsy ana mandigny volanakahazoko vao mipodeke koa na mangala ny anjarana mahay mikoragna ana io aveke koa na magnano zaho dokitra zaho olo avy te taloha mbola hirosina koa zaha mankahely fagnahin'olo matena hoe ary aveke tsara ho haina azy atao tsy alaketo izy koa tsy azoko raha zany ary raha zany mbola tsisy amposontsika afa mitao bivavaka karaha vavandraha tsy haiky regny fô akombony vavanao ana amin'ny traka la vavava magnano bivavaka tsy anandro olo la vavava karaha valavoarabo sogny ara tsy agnanao amin'ny karaha bengy vava mbô zao aveka tsaratsara amitsika roe mbô za heky doko tsy sora tsy tare tsy vatagna tsy bika sady nandre mitavy lapoaly fagnindasako kafe kagny ana ko tsara tsy nalatsany taminahy zaho ratsy mbola nahalatsika anao hatsaragna anazy any tsy nampakariny an-tragno mafiraigny zaha na inga ary ana ndraiky tsy an-tragno anazy atsika niany samby miambignety fô asa zao avy antongony amintsika lôlôka eto niany asa za asana za sontondrona za sontondrona ino sontondrona ana masaky za iakasipoka za zapana iakasikana ana niany mazo aminao Ona zala vita ve le serkeva tena ilaiko maika laolo amin'ny mbala mamo ambany latabatra ry agny fa hitanao raha ya ana somary mandiana hely maloha afaka hadiny ray zany anao miverina fa mbala tsy eo le olo nagnano azy zay zala ilaiko maika ny serke io raha zagna fa andeha aza ataonare bolagy fa mangala baraka amin'ny fiarahamonina ya marina zany zahay tsy mba miblagy amin'ny favoazagna zany afaka adiny ray oza ana miverigny dia fa tonga le mpagnano azy otrina mo ambolanare tavela ty aminahy fa ameko de 100 000 de 100 000 mo afahazony avance igny 100 000 fa tavela amezanao za de milamy mara jiaby ty ary fa mila asa malakilaky matokisanao rahalahy ya misotranao merci ary ty fa tsy boko Frédéric eky tô fô ty fa ninaka 100 000 ty afaka adiny raiky zany efa sapo za ialako mitsy eto amin'ny tany fiasagna eto ela razagna zany tsy maintsy midemerde mandeha mimpandrafitra hafa fô zareo magnambatra serikeny zany la olo Frédéric ty mombala mamy fô tsy mety fô ora Frédé Frédé karakory Francis la olo tompony serikeny koa nefa ty hoe zany iaky atambatambafako place refantsifantsihy doko de fa meo azy egny aza miditra am'izany aleo atsika tonga de samy mialamiala mipody aviagna izy mitsapa lembo eo milaza midemerde mimpandrafitra antany hafagna izy mikomande koa tonga de mifoazy ronao ya aiza mokanjonaka ty izy ro izy ya ato donc ro mpandrafitra tegna mahay ambarako anao hoe za tsy mahay angoatra ny ato eky zare mitsy nagnamboatra fanaka jiaby tagnaty tragnonay tao fa tsy haiko fa safa niova talentany zalahy rapiditendre jiaby zay ana ndraiky indesika eky ato fô mbola zare rolahy mitsikone mahay manafo reo za magnambara anao surtout raiky tsibitsiboniky io mitagna io akory zalahy ino fofô karakory manafo jiaby karakory zamane kabary zalahy tsy de misy kabary fô andeha agnatry olo to andeha agnamboatra le fandehany zany karakory izy kola misy commande ya ary tegna misy commande marina olo zahiro misy raha amboary regny zahiro tegna hamotra baio le 2 mètres regny asa ohatrino ya fagnanaovanay baka 5 millions miankigny amin'ny kakazo zany manafila tsy maintsy magnome avance 2 millions maloha anareo zao de zao ary zao zalahy izy za mila kakazo palsandra volinakaha mekery fa attention hasa tsy vantagna atsika de miaro tsika zalahy tegna miaro marigny atsika fa amekerendriko vola zagny avake ary zy mafirandra anaovanare zy zalahy ya za baka magnano zy de mety amin'ny volagna raiky mahery ake zany agnanaovako azy ya fa raha ohatra moa mahita kakazo tegna tsara mety halohaka volagna raiky mahery zany de fa vita zany ke avance zany moa zalahy tsy manjare tataratasy hely signature-nareo rolahy mipetaka ao
satria boka hoanao kare taoko gedageda vola andeha naovagna avance any saute fô miala amy double blanc zahay manjary azon-draha ha frera zahay hitanay tegna fampitokisagna fô zalahay fa tsy dia fataonay loatra le fanaovagna taratasany sa manakory raha fredy izy koa magnano zany izy koa fa hoe naretsy atoko zahay zany alesanareo mijapandrafitrafa fa le tsy mifampatoko zany tsy dia mety loatra zany igny zany tsy magnindro zigny fô juste blague fô mba miaraka mikorokoragna hely sangisangy bon o zalahy afa izy zalahy volana mikiregny fa zaho mipôty afaka volagna raiky koa attention tsy efa amizagny azaka miaro de tsika tegna marigny zagny ok matokisa anazy zoko be fa i vita amy daty volagninay zany ao Frédéric to le 2 millions tonga de partager tsika raha ty e zay tianay million to zay fa zao miaraka tantsika fera to fa zao miala bala akeo matokisa za tsy mialanao za karaha zany koa anao aminakay ya ok base aranaro magnamboara aminjay fa tsika ro hiala fa sao de havy le zalahy raiky igny any tegna marigny tsy maintsy so aveke inga tompony sirke igny afa 15 minutes zao resta tonga le fotoana ary alohatsika alohatsika ke o za ndraiky Francis zao aloha sy ty azahoantsika tsigny amy raha zagny e eritreritra foana zany Frédéric kaza le fa lavitry ny eritreritry mazalary nilefasandreo za tsy zakandreo alahelo maty fa alô zay tady mpandrafitra hafa fa tsy zareo raiky mpandrafitra keto fa za aloha tsy anao rasy andreo alô maty mamaly azy agny zareo mifampitady karakory zokla hoana manafinaka i pardon idro ya aiza moa zalahy mpandrafitra amin'ny plage toy na zareo tsy haiko hoe tany misy an'zareo e nampanambariko serike zalahy de tsy hitako tany misy andreo vola nefa nefaiky jiaby nandesindreo agny mbo misy monga ratsy koa ry zalahy regny zany dikan'izany ambeso zahy ambiny zareo aketo ary zany remy zaho magnodidigny mbola tsy ake mihitsy le latabatra ovalina komandiko taminjary zany de manafinaka fa mbo andeha amboatra tany hafa fa zalahy reny fa tsy hita ya ok zalahy mba masaky raha koa ry zalahy regny resaka fahavoazagna ane zany nefa mbola saky ry zalahy fô mamitapitaka ary dikan'izany mety orotsahany ry zalahy koa boka za amile latabatra anahy zare ndraiky toy elany torotorahagna fô tojy masonagnatra ary za niany tsy miala keto zisakandro tsofotro aiza moa de zare niany tsy andeha amy machine anjare keto ary koa tsy avy re niany podianako koa marandregny satria baka volanakafa lasanjareo akagny avance tsy efa nandalo tampiasagna antsika tao eky inga tompiny serikagny Frédéric zay boka aloha lafa losinody mozy mbola janao andreo fariva be tokere janogno aka fô afa mety efa nicommande amin'olo hafa koa zay zipo zany e fa za ndraiky aloha tegna lasa saigny fogna atsika dolo tsy mbo ndraiky mbo voy fo eky la olo aiza fa raza eky ndi fitahigny serikin Frédéric efa nagname za 100 000 koa nisy tapren'zigny fô fa ny fiahiko koa e la olo ty la olo ty sere ary azany naka de fa samy managna un atsika teo amy bayogny fa milamina zany la olo ty tegna tsy azoko mihitsy ary tsy la olo tompony table ovale igny ro mipetraka amy kakazo ro izy roro e oui i la olo tsisy raha taorantsika amilagna avako azy avy arô tsika niany magnasary mamepeky kakazo atsika de fa maty lolo io e tegna marigny alô tsika karakory manafla angala izy ma hena tsara be volanazy mafa complet Frédéric sa mbola avance fogna hazonao ke hambiny ane fandesiko akato koa e tonga de payenao zany le hambiny de mamantsipantsiky ty zany zahay roa beka malakilaky hasa tonga de fa mitsanagna ty fa vita zay tsy zany ane fagnontaniagna anakahy aiza le latabatra ny raha narenimpidianako ramse afa mazava izy volagniny zany e hitana tsara afa re tongony re fa mipetrapetraka re hay juste nambatambatra fa zay tonga de fa minday nao e are doko zalahy mieritreritry za olo dokitry tongotry koboany zalahy kele atanare tongotry latabatra ndraiky calme anao frère raha zany efa vita agny afa tsisy raha atahorana paye le tavela de tsy ela zahay tonga de fa miaraka mikirakira raha zany ao ary zao zalahy amezako 2 andro anare farany
fa zah karaha avindrivindrinare fo ndraiky fahitako zah tampitry 2 andro ke le tsy vitanare hasa orky volanaka jiaby efa azonare vadiko biby amizay baka zah. Ok zany zokolahy matokisana fa tsy maintsy vitanay raha zany. Ya ok zala zah fa izy tô ambony volanare fô mipody aketo zah afaka 2 andro zegny. Ya misaotra anao frère. Oh Frédéric, hivadiky biby iny moa le zalahy, hivadiky piso sa hivadiky biby voalavo? Iko raha fa tsy hoe tsy batiky doky yahy. Zalahy samby amikarazany zalahy avingirignan'olo ty tegna marigny e. Niny raiky tiako aloha tegna grave vadiky biby zany. Izy koa valavo izy katrapiky aminao ko azy. Matintsika zany. Tsisy dikany. Tsisy dikany mary. Izy koa bibilava izy koboefo. Zay. Oh, tonga de zarao ma. Aza ela miparitaso fa ianao Francis tsy mba. Dia tianao e. Zay. Atsiko rô bazary etokondreo miodiny aby tsy raha ividintsika to ividy telefôna sa ividy lecteur. Za koa ndro mba gaga mitsy zay hitanà tegna mihodigny aby marigny tsy raha atao. Zay hitanay baka amin'ny écran planakakagny tsy di vidy lecteur satria afa misy clé USB aminakaka. Tanjonazy zany ty vidy telefôny Android zany zaho mba somosomay connexion. Ary vasy ny baioningahigny magnome toky akato 1 million be igny rô ividanako telefôna io e. Oh Frédéric, tsy vahin'ny maso koa ngary aloka atsika rô. Oh oui, ary tegna nge tompisirikay andraso ro hoe za mbola andeha hely rô volagno fogna hoe izy efa loso niaraka amin'ny taxi igny oa. Ya ok zany milaza hiresaka aminazy fô za mahavaly azy tsara mihitsy. So le bandy namanao teo igny. Oh frère, na mbola tsara tsisy atsika ty marany fandratsy sa nagnino. Sotra le teniko ingato nakaiza namanao teo igny. Tsy tanà igny taxi menamena igny. Afa agnatin'ny ziny izy. Taxi Zizi raha igny. Milefa za zany anareo. Tady tsara ingay anao koa hinana volany seke igny. Alahelo maty zakanareo. Oh frère, maty zany efa tsy mifôha eky. Fô zahe azahorokony am'zany. Fô serikenao efa vita agny. Fô nao tsara liboitra. Ary zahay koa tsy possible idoko amin'ny tany fiasagna ao foagna e. Zahay mba misy tambagna hafa. Vitanareo serike igny fa tsy amin'ny andro ilaiko azy. Fa dikan'izany ane frère ane tokony mbala magnome vola zahay zany anao zao e. Satria nagnino izy anao? Kakazone ze io lany ny fagnanovana serike nefa anao tsy niboaka. Tokony magname zifra ndraiky anao e. Serike zany tarimio aminareo akagny. Efa misy maty raiky aminareo lahy mampiasa anazy koa. Moramora fa vanao frère, moramora. Zay nga e, za fandeha dindinio agny fô fa tsy zakanareo igny. Avianao fa efa lasa izy raha Freddy. Avy zahay. Loso masy teo. Ny paipay fô haiko nandamina anazy. Ino marany volagniny te? Vavaratsy. Ho izy koa fa misy maty zany araiky amintsika roa atao agnatin'ny serkin ny commandiny tamintsika tsy vita io. Fotaka. Izy ny mandeha aloha. Izy mitsy. Oh oui, sady kanga ty serkin zany. Zany mba gaga koa e. Fesintsika fô zare regny na mankalefa koa. Oui. Oh Frédéric, raha bongo masonagnino madaminao araiky ty rô? Tsy zany rô. Izy iny za sy de amitoky zeo hitanao. Oui. Raha nangalatra vatinjovy. Ya ravoravoka na ze mahita masona mivontobo eo. Lasaky manga naby. Nagnino moa zy? Zahako ny Frédéric tegna fa tsy haiko raha koranky aminahy io e. Nipopohiny vadinazy iny vangony tombokondry. Fa le nahazo azy zay ndraiky tsy digniny zay. Mirekireky hafaka mihitsy nifenazy jiaby. Ary zay tsy afahana mioroko azy fosony mivontobe zay. Zay ny raha mbarako anahy. Tegna isora malo zagnahary za tsy vaky maso. Ragnao, na mbola tsara moa tsy azonay tô. Zaho aminareo kondro fanagnigny ary reroa fô loha raiky. Izy fô magnano raha tsy nanako hanigny zewy avy aminareo roa. Izy tsy fagnahina zay raiky fa ninareo roa fogna. Za nialanazy ake fagnazy aha. Ino manatonga nareo roa niady? Tantara lavabe zany Frédéric fa zaho ame vola. Zahay noaly efa tsy nihinan-kanigny edy. Ary nazahoako popoko tô zewy, nazahoako vantomasony vantoboe tô. Ya, tsy magnino zany. Tô misy raha ialigny aminaka tô anaovana bazary.
ke za zany tsy tsabona tsy sy vola andesiny a l'hôpital masona mivoto be to atabeny amboa fogna mahivagna ampandianagna ia izy koa zany basy to misy roa aligny to igny itsaboana hegninazy zany to Frédéric mahatsabôlogno na consultation foko ny faroa aligny to to rô tsy vitako raha lafo izy kofa tsy hamena azala zany le anatagna problème anay ana mandianagny igny fa telo aligny namekinaky mbola ino koa sady zay mbola misy raha ilako vola koa zany nagnanaovanao azy ary korotoko basy izy mahita za tsara izy manomboko eto mifaminoagny ireo za tsara mivakilovinare ambilay hoany azoma olo niady taminazy Frédéric rô le madamoko taloha igny igny zay le ro niady taro tsy haiko tany divandrezany mbô tiako hita rô raha zany raha Frédé raha ohatra ny koa hitako zany za mitagna raiky ana mitagna raiky atantsika ohatra olo hampiady akory tsy mariny tegna mariny zany atantsika ohatra olo mampiady akory zavatsika sazoviny masaiky zay roe alôtsika ilamy baka saigninazy Frédéric za tsy nandalo tao tagnatin'ny andro maromaro zay i manampilaminy saigninaka oa ary anatovana jary ninagna parako koa hasany vadina izy namako sogny anahay i koa nangala ny fianahy ehe tsy haiko doko ny tompony aminay roa tsy haiko ny problème anareo ino manampiady araiky akagny voto maso ana vototsogny ino problème tsy haiky ana mihitsy ny problème za mila tsabonao za mila vola zay fô raha haiky za mila vola enigny aligny zay de zeo za tsy alaeto ko tsy amena za zany ambilay fô nafabaraka bazary eto ary atsorotsoroto kiagny kilotinao igny any ambilayna amitsy misiky mazo bazary jiaby aizana za mahery andra tsara ma Frédéric amezy rô vola zany fô zany ko mitranga ake raha zany za tsona manare hifankorotoko eto izy ko mipoitra raha zany tegna diaviko lalagna Frédéric ary zany mahita ragnoty tegna zaiky misy raha zany Frédéric to basy enigny aligny zany tsabo haigninao haiky edy zany edy raha tokotro atana ya ary mbara vadina koa mbola hipopohiky izy zahay koa fanody mbola atako mivonto koa masonazy e gauche et droite igny mbola sogninazy koa mbola atako miboaka ali zay raha mbariko ana ampitandray matsara izy Frédéric mahery andro araiky igny ary tegna magagaza amindreny hoe zareo minitsy sy an-tragno nefa zareo famono fa tiagny miady izy koa avy aminaka Frédéric tegna alaminy mihitsy ny fiarahamoninanare fô raha ohatra reny mifanombo meso amin'ny lalagna agny ana miala tsy afaka anao Frédéric aminazy io zany ke tsy possible baka Francis sakay ndraiky mazany ilamy tsy ilamy mivelively mihitsy reo tsy maintsy mikorotagna magnani fogna Mosambrena tsy nam Frédéric anao edy mama mavandy olo mahimbo toka be zany ke tsy regny nama matana tsy mamo zany tsy mariny zao izy toaka zany afa ohatra rano midiaka azy ary zany koa tsy alako toaka zany fa anandro raiky igny tsy maintsy mbola hitahomiko ana migiaka namako ana aminjany zao izy Frédéric fianakaviagnanay to tsisy migiaka toaka ke zaha aminjay zany ditahomina nigiaka toaka tegna mila tsy ny amina fa za tsy azona higiaka zany tsy haiko doko zanakana manao akagny fa koa katy to tsy azonao papa namaregny fofogny zo amina fô fa mafangaroharo za ke sintrika hagnanina mana higiaka zany tsy joroako bake zaha ndraiky mbô gnotanena Frédéric firy marigny moa zanakanao antsoy aketo azovy koa moa zanako araiky ke firy koa ke ino mo mahatonga mama magnontany zany aminao papa tsisy diranao edy zany Claudine ary vadina firy Frédéric tsy azoko fagnontaniagna anazy zany ana raiky vadika le zovy koa ana pangala vola aminah kely firy koa madamo ana ke na zany hatry zay tsara nanambatantany hafa fa za fô vadina iya tsy ary nisy zany za afanao edy nefa natenamo tsisy raha tsy nikapokapohona ana ny vola hoe fa telo zanakana ave vadina telo za le fa telo nagnino oy afa baraka za dika zany zany za mamo regny zany mamosany marina lozy ke zany volagna raha zany mo madamo azoa volony tombotomoniky tsolo fa maty agny fogna ologno tombotomoniky te antania zanakana hoe fa nisy agnaram-bahiva maromaro be zany tomonina izy io izy antaniao azy azo avy moa zany zanako tombotomonina ke agnaragna zany
Matsy haiko papa fanarinaro agnaram-bay avy nitomonina teo. Nitomoninao Rika zany tsy haiko aveko Liana. Naronaro feky zany fô nitsaroako mbarakona zezany. Loza zalahy zany ary tegna zareziny volagnindrezany. Mahita tony zany Wa, ana karaha tsy nivolagna. Ary zao hoe moholo tompony agnarana nitomonina zany. Tsotra zany zany namana preuve mibaragny olo tsisy dikany apokon'izany juste hoe namanamagna magnanifa. Ny mariny tsy mba maty Frederike, mbola iboka ke fô zany ary mbola ifankahita fô zay izy ko mariny edy raha volagnina zany. Ary ifankahita am'rivotro anao koa zany edy raha volagnina. Ninahy papa zao fô raha ambarako anao koa fa managna zany kantany hafa zany fa zah tegna tsy tiako raha tsy karakara zany fô raha azoko ambaranare tsisy. Ary zah baka tsy mahatarimba le izy ty. Baka tsisy zany mbola tsika tery fô tragno raiky zeo i. Frederike, Frede. Raha misy ino? Have le nga tompiny baio igny. Afa mivolagna raiky mo raha igny? Hay, efa volagna raiky. Le 11 août izy nikomandy raha igny fa zio ty efa 11 septembre. Le problème aketiko ne nakakazo raiky amin'ny baio zany mbola tsara nikitintsika ke fô manakory zany tengala zany eky. Zigny mo mbola tsara natanaro? Laolo ty mo karakory affaire na raha tsika magnano anakara miala bala ndraiky. Atsika niandro Frederike tegna tsy haiko eke. Eto eky tegna tsy haiko karaha tokony hikoranky amin'ny ry zalary. Ary zare indreny somary gabagaba na de zany ane mbarako tsara tsy nigabany amin'ny kontikonty aketo amin'ny resaka tombokondra fa io tsy maintsy atatsika hevitra fa hinanagna reny ihany. Akory zalahy mbola tsara? Mbola tsara tovolahy. Karakory masanakahy fa vita? Hasanao fa vita tovolahy fô sainga mbola nampakaneo nitsinitsy kely aloha. Oa zalahy, zegny akamo raha nandevy ampangalanitsinitsy zegny ary mo raha mamo. Tsy zany baka zy frère fô izy ko hasa geda be magnandregny zany aminay ato tegna mila verifiegny tsara maloha. Verifiegny hoe manakory tongony manakory amin'ny lohany sao de mbola metsiketsika tsy voafantsika tsara. Azo nihantoko amin'izay zany le izy zay vao amezagna are tompiny. Dikan'izany tsy maintsy amezagna fotoagna koa zare sa manakory Frederike? Marigny izy voalazany zany satria baka hasanay zany tsisy gedagedandregny magnamboatra baio regny doko tsy maintsy mbola miambigny volagna raiky ndray mandeha koa zany anao amizay zany izy vita normal tsara miaraka amin'ny lasiranazy tonga de fa mindehana amizay. Oa zalahy, zah tsy mila garantinare fa zah amaraigny havekato angalaran'inakahy mazava doko ary tegna olo tegna mpavandy marigny re efa volany raiky zay mandamby tsy tovita raha tsotra hely baka izany rahalahy zoko be anareo matonare mandrafitry manantalenta raha tegna hainare marigny de asa afaka boakanare zahay raha io. Zao ro izy ale tonga de tsorigny ny marigny fa raha zany mbola tsy vita. Aleoko baka reny volagna ny marigny magnano zegny tsy zare mavandivandy aminakahy zao izy volanakahy zay amezah tonga de hileky niany zay volako ampodinare fa are tegna olo mpamitaka. Zao izy rahalahy ahitsio tsara aloha ny fomba fiteny satria te zah zany mbola tsara nahita hoeke betsa agnaty vera zany handeha hampody agny amin'ny mpivarotro dikan'izany tsy maintsy giahiny fehy ny koragna jiaby zany rahalahy efa lany volanareo ary efa tsy impody eky miandry fotoagna tokony havitaneo azy koa re afaka ray volagna. Oa zalahy, zagny teninare farany mihomagna reto ato fa miaro atsika lasa ko re mandeha agny izy koa fa tsy fambitambitamby mandehana agny. Zoko be anare kosa la nangala volanay karaha are ndraiky tegna mpivava aminazy toy. Zaka sy tela lazany areko fa tsy madiny ray volagna aza mipodipody atoy iky. Paula ambla koragna zegny atsika andeha fa attention atsika toato miaro atsika toato. Frede afa loso mangiaha teo igny loso hay meloko abokony hongotro ingiaha ilany gosy amin'ny avingirana foke zala ary nga raiky le namantsy tompiny volany Frederike ne karaha ty akitra karaha makapoagna igny ndraiky laonty mahera maro.
asa mifiry koa lelefaka be igny niany havy ampiasagna aketo zany niany malao tegna tsy hiala aketo izy koa tsy mahazo école ny zaza igny satria faharoa volagna école ny zaza tsy ary voahefa afa magnani mibolibolisitra magnani fô izy tsy ary ameny raha i tegna halako zalaholo magnanio maholo makalefakôlo farany raha tsy tiako tamin'ny fiainagna anahy avakeo izy koa haveke tsy maintsy agnotoniako fa hoe efa manambady Moïse sa mbola tsy manambady avake koa mipetraka izy amsikeo asa raha fa nimpodianany le vadiny taloha teo na fimariny boka hadineo igny karaha izy regny fô ny tompombady ary izy ovy koa moa vaiavy mantotry amin'ny table ro tsy afa olo nikomandira tamin'ny ery zalahy regny koa ro izy ary raha ataony tegna fatalentany ery zalahy mihitsy magnorognory ologno io ary zare minikiny mangala avansy amin'ologno asan'olo ndraiky tsy efanjare to ndraiky mbola hividindry lafo ary alahelon'olo jiaby reo tsy ho zakany ery zalahy re mihitsy ary ziny ingia fô kely igny afa nahafoky azy mihitsy vandivandinazy io tegna mary mbala tsara madamo mbola tsara maresaka ana za ipaka ndizahary zalahy miasa amin'ny raha to eto zare mo tsara ndraiky te na zaho mbo mandigny zareo ary ino mo raha nikomandina aminjareo aka za tsisy raha nikomandiny aminjare mo araiky am'izy regny karaha misenahy ke miampigny azy aketo zay misy raha ilaiko azy ary mbo ino mo raha diana autora mise zafady zy baka za nikomandy latabatra ovalina tamin'ny ery zalahy reo fa hela afa hampy 5 volagna zay mbola tsy efa ery zalahy fô aoro amin'ny avansynakafa nalenjareo zare amin'iny ndraiky magnirika za mpodiana amin'ny semaine ambony podiana amin'ny herignandro ambony or ndraiky herignandro ane tsy sety lany na izy kombiagna misy fô le herignandro ambony zany zio anako fanatandre zany tegna miomana tsara na fa zany tsy ho azonao eky donc satria azy re tegna commence fetsifetsy zare ndraiky kasandreo ke le volana ka jiaby ane efa losindreo agny aby madamo na fa losondreo aby volanazany zany diny tegna tsy azahoanao azy zare ro lahakeo igny araiky masisy loha araiky mantsondoha tsisy hevitry zare zay zany tsy andalovan'olo ary hiaro aminahy zare ndraiky nto zay zalahy efa firerignandro za mipodipody aketo isaka tineny marandraigny ampodipodiny ery zalahy fô amin'izany kony afa ohatra mpianatra andegnano rassemblement regny miala maizikiziky be avy an-tragno avy agny or mbola vindrivindriny ery zalahy fô iambesoke fô maloha zare fa tsotry zay zare fa ho avy edy ege havy araiky rô hagny matsy matanity ho ana limontany to araiky lavabe to ne tsy de to le nangala volanakahy fa le raiky fôpoky igny mihitsy tegna tadiaviko amin'ny ery zalahy le raiky tsy boneky hely igny zay hena mihitsy mazy re fa zipo rô le volanazany tegna zipo tralalao ragno karakory maragnoko tsy kory fa helany terra ke kore aiza mo izy afa tokony fahoavy ndraiky izy zay zokolahy karakory anateko ny tsy hitako ke karakory marandraigna anao zany tegna marandraigna kone satria baka avy amin'ny fotoagna namezanare zaho igny havy koa za to niany amin'ny andro tineny to de ngala hentigna anahy tegna mety ho tsara fatongavagna ndraiky anah ndraiky niany fô matentera hely anah fa tsy ola izy avy ary magaga zaho amin'ny raha zany ene tsy ambo hitako mitsangatsangagna keny le latabatra anakahy raha mbo fanagnitsefagna zala agnaty magasin raha zany matoa tsy hitanao mitsangatsangagna ke tegna amin'ny qualité tsara be mihitsy fagnamboaranay azy ato mbola tsara atsika jiaby anah mihitsy ngia tadiaviko io mbola tsetsika mbola zera mise fa la femme d'abord zao izy Frédéric écolaziny zaza mety fahena mihitsy satria faharoa volagna na tsy ary nagnome vola magaga zare reto nomaly rika avy te nangala écolazy afaka anazeo andengala écolazy ho afaka aveke katy andengala écolazy koa doko za mbola tsisy vola zeo matsatsagna re mipody azo moka ty zany zany matambe zany vatike amizeo zany vatike an-tragno zany kaiky moa zahay atao telo vavy mihitsy ke za zany saraka aminaraiky ilay tsena ambadiky ma ary mieritreritra za sarim-bavy dako re io tsy possible baka zany ity raha anako araiky zany avekeo ariagna koa afanitrako mihitsy vaiavy zany fa zany tsy sarako tsy elako satria azy mahay manapy za makarakara zaho zao izy Frédéric handeha basy za izy koa fa niala maigny aketo
fa atavo agnatin'ny lohahelinao i 10 heures ampody aketo izy koa mbola tsy pare fô raha zany mandritra ny lera zany tsy maintsy vidy kakazo aby ry eo na mahita zaha tsy kakazonazy raiky iragno tsisy idirany zany kakazony aroa koa ni hoe anareo mantsitsigny za tsy mivolagna amina zay fa za fa teo toronaka aminjay heure tira mse aiza aminjay le latabatra ovalana ary za deny raha mse hoe lohana hitako fitareo karaha fa ovalina mihitsy kona mbarako raha fa izy ha za ndraiky karaha mbola nyfifarinareo latabatra anakanga aiza ary io zalahy tegna mangady lavaka fankaratsiagna mihitsy latabatra anaka raha alaiko fô za zankilifahinare karaha io ary zany naharegny tamin'ny fahavoazagna raiky lasa teo igny nisy serikay taminare taty zany nikomandiny nefa le raha tsy ety naboakanare vola fanazo tampoko avy temizay mbola nikomandy serikay tatany hafa ry zalahy zy moa zalahy mbola fahavoazagna anaovanare raha magnani ô maître aza hombohombona raha tsy fahana zany raha ohatra ka hilainao serikay zany ao izy afaka amiazanay anao atako ino moa zany ro latabatra anahy ngia ilaiko fa tsy serikay zany zao izy manafolahy amezina 2 jours zaho anaovako finition raha maloha penseko tsara izy avez ndesinao koa zany izy amrobiaba sy zampody zaho aminjany fa mitondra posy lesako entagna anaka ya ok zany maître zay ok zalahy za fa izy ary ana aminjany dro fa tonga de fa ndesy le ambony vola e ha ambony vola ino koa zalahy vola jiaby nefa namezako anareo agny tegna marigny maître tegna azafady aminao fô samberinay mbala volany bayogny fô baka zigny tegna azafady aminao zay ok za fa izy zalahy ok zany inde posy ndesinay keto zany minday taim-bankogno za ndesiny modemy ndraiky agny zala tsy fa lera miala loatsika fa ary tokony fahaligny atsika zay aloha mbala agnaty bara fogna ndraso lanigna tsindriky ty tokony mbola misy zay le problème nao anao tsy mifigny migiaka mihitsy amy raha ty mba migiabaka anao ka le problème ane toaka vita vazary aloha tsy mamamo za fa le tegna vita gasiny tegna malaizy zaho atsika giaka foana aloha Frédéric fahazabeky mody karakory jiaby zalahy manafony serikagny ty karakory bon mbola nanakitrosa anareo zany any giaka anareo manefa izy tsy koa zany serikay tonga de mipetrahanao tsy fomba fiteny manafolafa anarako serikay zany fa mandresy laha olo ty ko mbola be resaka na mandresy na serikay pitraly esy ya ripetraka firma laninao mandresy za malany labera na firitavoangy lany fô zay apetraka anareo aminah etiny any tsy magnino zany fa tonga de fa ataovy demikazo fôlo zany tonga de handeha hagny ampivarotra agny za Frédéric angalansika labera fôlo izy ametsika le zalahy ty zay table firma nitsika ty misy agnateragna commande ty table 4 ok za fa izy mbala nandriky malabera fôlo zany ohatray na ziska maraigny andro lany fô zany niany areto naniany tody azy sakafo volankeo amina fô ro hoe manomboko aketo zay o aza nagnana alaheloko amy serikana tsy vita igny oka lasany to zany le alahelona aminay ya tsy magnino zaho ny manafinakay reto izy frère fôlo izy reto anao za raiky mihinagna azy reto fô zay ndraiky frère anaka Frédéric ty mafako commence fa sava fa tsy afaka hagnampy eky zay masotonao mandresy de za masomary hantim-pisora kely Frédéric zay anaro zay elakagny za tsy ela Frédéric efa hainao ety article 00 ya ok zipo matonga agny teny hoe article 00 dikan'izany zipo zany article zany boka mbola tsy voefanongazy serikay lato amy fatoniany za raha fa sapo koa dombera kely aloha zalahy tinitininy ya manafonaka igny la olo ty tegna tsy sery ana farantelo tsy mbo nda sipa aloha lavitagny na ino mana tsy ndefa tagny za la olo tegna tsisy sipa misy mbola célibataire zany ary izy koa mboarika amina moro sipa marandilandro tsy mety amina tonga de mety zany fa tonga de amboary letsy avetsika tonga de fa samy bandekama mihitsiny ary andrasonolake bas zaho andegny ndikoragna aminazy ya ambesiko aketo zany tsy haina abaka izy to
totsy foana ndraiky io bataina problème ndraiky labiera folona io aizany mbola ngiagna maizimesiky be to karaha tsy hita mihitsy koa zigny aty atsika fa hiala malakilaky anao ya avy za batainy ngiagna fogna vidiny labiera folo igny tsy maintsy batainy fo io bo ela koa zalahy rô lariny vidiny labiera folo ty efa rahatery mpivaritra eto ndra azo vakiko le taratasy otrina mo izy ty ato ma 10,000 aligny aiza natako volan'izany vola agnaty posiko ato tsisy le 3,000 edy tena marina ambelako eto pataloha anaty asolo vidiny reto tegna nitrandratratra ny zalahy regny mateky tsy metsy andehanako ampiasanandreo agny raha pitsy maraina Francis karakory tsao ndraiky atsika to mba ho takatra couvre-feu fa amy raiky ambin'ny folo aligny koa loger to mbo mivava mafy ngamba tsy ho takatra zany atsika Frédéric ary tsy vadina igny ro zero andro fa 11 raha haligny ty ino raha tanizigny ro mbola mandendeha tsy ndraiky nivady koetra ragnao igny oui Rika wah are mostota nagnakore aftezana andro aligny jiaby to hitana Frédéric marary mafy zany katsika ka hoe tafiditra hôpitaly keza zewi avy nizafana fody tam pharmacie hagny reto fogna hazo za ro fa izy Frédéric satria manandremo efa misy namagna ok zany ya ok basé o zah ndraiky arena i mo haviteza Frédéric andro aligny jiaby zay avy nigegeka ta mibaraka ma figantoaka fogna raha tana zaza amin'ny marary akagny tafiditra hôpitaly za mandraiky naregny zaza zany narary ana zay tokony naregnesako zany tsara haiky aby zany ary izy koa magnanjany basy ndatsika andeha antragno anakagny andengala vola atsika be miaraka mandeha amin'ny hôpitaly zany ma tiako eky raha magnanjany alô tsika atsika raha hôty fô ngiagny ohatry zay le kely mbola tsy tandalo waro anaro meke ambembesy fa atsika mody amiro mino folo aligny atsika zavy melaketo satria remika mbola agnaty bara fô ngiahigny niany koa mandalo eo vidiny lafy tsara be tormasona tsy ty maro to niany popopoky tsara be ozy niany to atra toboka rô satria tegna viny tsy mariny zay hitanay wa Frédéric azovy moholo mitsagnona alohaka rô mila melomelo atsika andro to fa haligny adresse madame hitako izy reo fa zazay tanàna zozidosy to miaro tsara zahay niany ary za basy matoky anao ade opola havy rô ary indre misy vaiavy namany ndre amiako tsara niany moany vaiavy namany amiako izy ty ana ndraiky noeleza de miditra am'zany loatra vaiavy eny tsy nagnino atsika fô le zalahy niany atantsika mamo tsara be mitefa maso niany to fitentsika eto farany ngiahy niany akory zala tsara fogna ary na igny mo zao zala za fogna haiko izy anao azovy anao ambara za zala afa izy zany za to hela loatra tonga de bengibengoriky hitanamana folahy ana magnatogna moramora fô misy raha ilagna asa raiky fô ana vaiavy sakafon-dala lohaka fô manam-pogno fô izy ave magnaraka ave farana za to tsy ala eto haiky mora tanareziny any mbo tegna niosiosy amin'izy toana zany madama bipitraha fa hiaro aminay ho anao niany pitraho eo mana fola aza fampitanta akanjo atsika fa tsika isa mbigeda ambary kore tsara zany kolina akanjo anazy atananareo tonga tsy ambelako toko tsy miboaka bayonakahy rô anazy le tompony bayoto fa magnano dalo haligny avy amy raha tanangaha amsikona zay haligny aketo tsy maintsy regleky volanakahalanina jiaby zao ananiany miaro aminay tsara ananiany hela loatra zany ambla tonga de regleky kikero kory natanareo ino lavadike bo atsika ro fahitsy mivela hoe allô eky diavy kilala Frédéric
tsy ndraiky naty lahy oa isina ma izy iny misy taxi andraso sakanako taxi e taxi nankorigine andritry ny aligny madame mbola tsara nahazony raha mihitsy izy ehe mbola tsara ndraiky nahazony raha ya andro baka fagiaka fa mbola mitsabo zany zay dokotera madama fa aza lefa lavitra saina de zao izy afaka mandeha mody tsendriky maloha anao mandeha mikarakara sakafo salasalama zany de aza ela loatra anao satria tsy maintsy misy fanafody vidina avy rehefa mandalo visity ya ehe tsy magnino ary za andeha maloha dokotera aza ela loatra anao za teo ya zay razo jerevako tsara fony bilany ty bainazy le zalahy ty amloanazy ndreo tegna vaky be amloany toy agny tsy maintsy voadona koa baka colonne vertébrale satria zany mahatonga ty tsy fahatsarovategna ty efa adiny firy zay hitako sérum indreo mbola maromaro mbola takatra 8 heures maraindraigny io ka zay aloha andealo amin'ny marary manaraka ary koa zafa ty hitako fa milamindamina ty raiky ty wala ary karaha tsisy garda mihitsy le marary to raha eza loatra la aveke ko azovy ny publie sarenazy nahitavako izy amin'ny Facebook igny ambesy mbola anontaniako dokotera rô hagnasa mbo mahay ho azy edy salama dokotera salama tavoko ino azo ataona zay azafady dokotera azo mo olo nagnaraka le olo maratra be okao nisy vadiny zay ty fa nandeha nikarakara trano any fa tsela zay fa ho avy eo vadiny mbo vadiny manankory eky zany tsy haiko fa misy madama fotsifotsy zay ty de aveo menamena volo zay tia rouge à lèvre izy oazy la olo fa marary mbola magnano rouge à lèvre fa vaiavy zany rika ndraiky zany mbola havetao fo izy mbola mitonantonagna mivandravandra to ka ana mo azovy ny madama raha tsy madiso ka le mahagaga zany raha mose za vadiny de mbola misy olo vadiny hafa ivelany kagny mahagaga za hitanao tsy hoe za mampiady anareo fa anatin'ny fitsaboana atsika tsy lera fiadivagna zay maloha fa ny asalaman'le marary zay ny tanjony de mikarakarana rehefa mitondra sakafo izy de raha nareo mihinana eo sasalama zany fa tsy lera malo amizio ty ke izy ka mo dokotera tsy de grave loatra lehibe mahazo azy ka tena mbola anaty mitsabo atsika madama satria izy mbola tsy tontotry fa mbola toragna retry lahaly izy isika zio maraindraigny zay ty mbola tsy nahazony raha izy ianga tagny aminazy mba ho salama radoko zay ambelako malona fa za mbola manaramaso marary sasandreto tsy magnino radoko maty eky za chérise ko ana fa tsy namagny tegna maty zay tezy zaza manokagna za wala ary azovy ko vaiavy matotry mariny azy ary ino ko mo raha mbola dianao atô anao ty dianao atô tiako tsy eky ty ndraha mivandrivandranao atô koa za maloha tsy maintsy mandeha atô satria zany karakara ziraniko tamin'ny voalohany tsy maintsy ataoko jusqu'à fara tsy mbo henihely fagnahinao i mo anao i fa tsy tiany matono nalatsa taminahy zany tiantiany mbo misaigna madamo zao raha ambariko anao matoy za direct aminazy haligny nahita fa voazany raha dikan'zegny doko ana tsy tiany moramora anareo ao amina to hôpitaly atsika zio ty ke ajao hely ny fanginana maloha ale tsy tokony misy malitra endriky maloha fa le asalama le marary akeo zay nitanjogny maloha ka izy any radoko tsy magnaja olo izy avy aviagny tonga ajanony resaka zany ny fitsaboagna maloha atao zio andraso izy salama tsara matanjaka tsara aferamonigny nare kagny de mitoy zay zavatra zay azafady raha mbola mitoy moalaoala anareo de tsy maintsy mandefa petra zahay aboaka nare ro zay sa mbola lehibe mahazondraha nare roa io regny lavatsofina zany nakaraha mivandravandra ke fo ary anao mbo tsy maharegny zany mahaiza mifanaja za amboary ny fô tone tsara ny fô salama koa izy ankoanareo malo makasiky tokantragnonare zay merci radoko andeha ary za andeha jery marary fa mbola maregny feonareo moalaoala akesa de mialatsiny fa tsy maintsy avoaka koa anareo tsy haiko ka mbola mampivandravandra na mandeha to ambelako kely azy tena fa zay andeha hody fa za mosary za tsy ary nihinagna rehetra narandraigny za hatoko nefa nandoko sabedy
zany raha hoantsika akato hoantsika roa aketsy aby manakory fanafody nisy tony andro romboky arô hagny mbona na maneke za mandeha mividy fanafody inkegny maloha zany etreto fa raha mbariko ana fogna tô tsy vita Maurice kofa miboaka izy angatagny aminazy fa ho salama tsy hainy tompony toboka tsy vita mora tsara hoena fa tsika zay mbola mitahy marary tsy maintsy arahigny foteny dokotera maloha mandrapaha izy mosabeda vena tarakosirako agnatiny ka ana oi mbo tsisy vole to raha hoanin'olo marary ia mbo magnaboaha baka anako mbo misy ekagny ziko ny vadintsika tsara vadika za raiky ana karaha mbo magnenagna vadin'zio mbo boavy dera ro nakoho ya azafady aminareo roa manakora tsy efa feno le pokely akao satria efa sondy baka izy miasa amizio ty ia afa feno ndraiky zindre zay raiky aminareo manary an'le pokely efa feno io de raiky mitazogny tanany fa mahola izy ndre fa mety fa ipody donc fagnany izy io ndao aria za to tsy hignary zany ana karaha vadiny ana karaha tiany nda aria wa zany ko tsy vadike man zany wa ana ko tsy vadinako ni amany mombo ndabaka aria na vadin'zio nda aria wazala efa mipotiko farany le izy za tsy mila mahita anareo fa maly anatin'ny ty hôpitaly ty ato mbola mitsabo atsika fa raiky aminareo manary ny maloto malao de fandibidibiko anareo rehefa zay izy vaiavy ipaka tsy mahay miray dokotera raha iraiky raha tany tsy atany ia tsy magnino ary ako izy tô dokotera fa magnaraka torina koa zaftany misy aziemy place to agnaty hôpitaly geda be to nianako donc raha ray hodigny izy tady izy agnatin'ny izy to niany ma akato ndraiky nivolagnin'olo taminahy nitaizy tamin'ny Facebook igny andraso edy ary tegna izy Jesus nagnino na tata nagnino na za aignazy ndre mifampoboko mangamanga wa dada moramora maloha madame fa zy mbola tsy mahatsiaro tegna mbola tsy regny ny tomoagninazy zany ke tavy moramora hely zafady ia tegna mbola tsy mahazo mindraha maloha ziragna hoe ary mbona alaka havo foana zany avy ambanivohitra ovy agny ia misaotra betsaka nare ny karakarazy fa mahazo mandeha aminjay nare fa zapaka tegna vadin'izy wala nagnakory nino nanankory madame zafady ino mora mahitatsareo aminjany zah vadin'izy avetsinôdy izy tamin'ny aly fa nahitako izy naratra be nagnanita fitra hôpitaly hitako tamin'ny Facebook za natonga za nandeha atô vadiny ke na zany vadiny amizeo tena marigny ana vadiny an-tragno zah tô vadiny an-tragno ny tirahany araiky zany ny tirahany araiky raha mahazo atsika telo to raha manankory tsy azoko anare mozoviny azafady zah vadiny voalohany izy navitanjo izy teto ary ny tirahany araiky koa avy aminjay magnaraka zany koa koa vadiny faharoa afansaraka aminazy ny tirahany araiky koa izy eo aminjayny aminao agny koa niteraka araiky koa manakory atsika toy dikan'izany na vady be ary izy ko vady be pasena kesy jiaby aminao akagny hazoko antoko tsy maintsy ana mikarakara raha ataovy mbolohany jusque amin'ny farany sady zah ko nefa vognogno am'zany satria volana vorona eo akao mety mahavita izy fa arenda fô zah mahavita mikarakara jusque amin'ny farany ia ke zahay raha namody maloha madame tegna tsy possible maloha satria mbola mikarakara tsika zewy sady mikarakara zahay miaraka amin'ny zanake ia za maloha tegna magnanjany koa za tegna tsy alakato satria zahay mbola agnatin'ny fikarakaragna zanakanay mbola tsy tapaka le fognomezany zaha zanakanay mianatra izy miantoko école azy jiaby tsisy fialagnana ny pitiny kaiky Frédéric mora misy zasitany aroa ivelany akagny zasitany aveza pitraha tsara nao izy ko tsy zasitany arety an-tragno anazy matoa izy ivelany agny zasitany ary tsy zasitany zany zay ko vadiny taloha efa afoko anareo edy havradoko moramora olo garde aminatiny sambranareo ato mitarainy aminakary jiaby efa aminareo eto foana misy problème ty farany andehanako aminareo ato izy ty anareo ndre lasa telo ino ma problème ty ino ibaka mbola vadiny koa zahay zebaka tany hoe zazitany zahay amin'ny samby vadiny zay wato zao izy mbola tsisy malim-pitiavagna aketo fa rehefa salama tsara izy toizanareo an-tragnonareo akagny malonareo ambelany akagny fa mbola mitsabo atsika zio zay zao izy
ty misy ordonnance ty tsy maintsy vidinareo fanafody reto manampy sérum anankiroa anareo a dia piqûre anankitelo reto tsy maintsy vidinareo a dia tsy maintsy vidinareo koa reto voam-panafody reto zay mandeha amin'ny pharmacie anareo avy eo vadibe boka magnefa zany vadibe mitagna kesy baka tsy maintsy mandeha mividy raha azo antoko areke basenareo zah ndividy fanafody zany ke zavonarepaka fa fenro ndreo sondy misy malotonazy ke anare mandeha magnarzy ya torona koa ze io anjaranakahy koa mitagnatangatagna zeto ya indraiky kone tsy maintsy ariako fa izy koa fa mivoaka hôpitaly ekatotsika tsy maintsy magnome vola vadibebendraha io satria dépense jiaby aminazy aby ya ipoka tsy apetraka atsika tsy maintsy angalantsika vola fô izy zanany amintsika tsy maintsy angalantsika fô izy Katy ahazondraha eky izy tô asa zofy katy antsovony zany katy zany tsy hainay fa rika fô tô vadina voalohany zaliany tô nanankory monaka vadiko ikony tsy vadina mo vadintsika wanina foboka heky anatoro bitia hady nanankory na vadiko pa tsy vadivadina zany vadintsika ary izy mbola miaty fa mbola marariko an'izay io nanankory monaka nanankory mona série matsintsiny edy tsy matsintsiny zany ngiaha to akory mona zany mbola anareo koa efa komansy gajo za hitanareo io amin'ny manaraka atao olo raiky foana midoko aminazy marary akeo karaha io foana raha ataonareo anatin'ny fitsaboana zalaky walawala atanareo akeo mandinia tena anareo fa za magnano raha karaha io tegna mifona dokotera azafady fa tegna tsy kiniana aiko ny magnano zy fa tsy haiko raha manosiko foana magnano raha magnano tegna azafady raha doko tegna azafady mandongoatra ignatrehana ndao ary andehanao pikiran'olo ary amin'ny salle raiky ary za koa mbola maregny walawala akeo eo aketsika mandray fepetra za avy eo iara doko misaotra betsika mbola nagnome premier avertissement Katy Liane tsisy katy zany rika eto za mbô tsy haina koa raha vady za kon gagy mamanjany kanato mamany Fredela ya ato koa za ho mamany Fredisia ato bebe Katy eza mamany Fredine wala mamany Fredine zany Fredine mamany Fredela mamany Fredisia ato Frederic Liane ko fa tsy haina vadiko mamany Fredine vetona tsisy mamany Fredine zany mamany Fredela fô kony ato rehefa nijerena moa zany ny toe-pahasalaman'ny Ramsey Frederic dia hita fa miatsara papany Fredela zany ka dikan'izay zany avoaka nareo androany mandeha mody zany ka dia na zany na zany tonga an-tragno akagny ianao monsieur Frederic aiza mbola magnano asa mafy maloha satria am'le colonne vertébrale anao ny voadona mafy dia mbola tsy mila mibata zavatra mavesatra anao ary tsy mbola magnano hasa mampidignerigny maloha mila mangala repos général anatin'ny ray volana anao tsy mikitika asa maloha zany zay dia afaka manorona entana anareo dia afaka mandeha am'izay zay dia mifandamina fa hitako fa gidragidra lava rango ny diran'izy teto dia tiako zany mahay mifandamina anareo rehefa tokatokotany any matonareo telo nasaky ny boaka teto no ny aretina nampifakatianareo telo vavy samby vadiny dia tiako itoy any ambelany any zay tapitra ninaka zay aurogna tegnatsika atsika andeha magnaraka zany misaotra re telo ny karakara za tamin'ny hôpitaly tato azafady etseriio mbô zaveo aminahy mahakasika vaivero rehefa tegna tsy mazava aminahy ya ambariko anao izy niany araiky ro agny raiky malandilandy ro rika agnarany izy ny vadiko voalohany dia nitrahako raiky izy koa fa tsy nifagnaraka zahay nisaraka dia nangala raiky toko zaho niany nitrahako raiky koa zany zio tsy nifagnaraka zahay nisaraka koa avy amin'izay za nangala anahy atsika zay niteraka raiky
ary isika treto mbala mifagnaraka. Ya tokony tsy fagnaraka koa nare roa afaka volagna raiky akagny izaha le fahefatranay koa. Tsy za ndraiky eritreritra anahy fa ny eritreritra anahy zany tokony ariana zany le vadina misikey dia tokony mbo mipody am'le fagnivognivo raha Fredy. Za koa nene mbola tia anahy chéri hoe matoa zany andeha tatao tiako anao tsy tiako ho azon'ologno zany. Ino mipody mifagnivognivo? Tsisy mipody mifagnivognivo mipody amin'olo jiaby. Dikan'izany boka tsy tianao izy matora sainao hoe hingala fahefitrantsika le tsy hainao moa le voalohany afa ihany ny voalohany ozy tariky niainga zay. Anare toko mieritreritra zah dokitry zah ze le tompony toeragna zah vadiny ary an-tragno anazy koa fa nare ro vava mahazo mandeha mody fa zahay tô antipody an-tragnonay. Ino? Zany tsisy mody madamo hoe zay niany mitsofotra am'tragno tsoforanare fogna satria atsika tô samby tiany. Sa karakory Frederick zay tô mo tsy tiana? Aya, are telo samby tiako satria are samby nitrahako aby. Fa zao atsika zay zany andeha ody an-tragno an-tragnonay zany magnaraka akagny anareo anko atsika mifandamigny fa atsika io mbala amin'ny hôpitaly tsy manjary mitabataba eto mazava. Azafady aminara vade za hitegna misy raha tegna tsy zakany fônahy mihitsy mila valy ana raha zany ko tsy valy ana zany tegna mamparary za manakory mo za mbola tiana sa afa tsy tiana valy ino me misy ahezako mandamigny fônahy. Mbola tsisy question zany malao keto fa mbola amin'ny hôpitaly atsika io. Ya tegna marigny raha nikoragny raha vavite igny tiako valy anako ako fagnotoniagna anahy zany. Za mo mbola tiana sa efa tsy tianao misy ahezako handamigny fônahy fa tsy raha mpijalinao amina lalahelo be mpijaly zahay. Zos Frederike zah mbo hagnotany ina koa zah mo mbola tiana sa manankory zah raha ko fa tsy tiana zay sy zanako ndijotro amin'ny mamako ambany vohitro akagny tsy hankarary fo amin'ny tanagna aketo fogna. Tsy asiko nanare telo tô hoe aiza mo tianare za tsy ode aminaraiky rô tsy andeha aminaraiky rô ve tsy andeha amina fa andeha amin'ny ambany vohitro za agny za mipetraka zany doko tadiavinare io. Zany tsy diranay hoe zany za tsy maintsy mizao anao agny fô miaraka am'zanokantsika izy koa hijotso ambany vohitro igny edena ary za baka mbo magnanjany koa miara maty amin'ny Palestina fô. Ary tsy haiky izy zany. Wazala mbola tsy losy fogna nareo nisy olo avy didigna tamin'ny bloky izy niditra ka zay tapitabainareo akao mandehana am'izay nareo fa manjary manavatabato fa manjary mampalahira mivadika zavatra fa ty raha ohatra mandray fepetra aminareo zany farany. Ya tegna mialatsigny dokotera tegna zafady fa reto ne tegna sarotro lamigny vaiavy reto. Karakory Frederick nanakory fahasalamagna rô? Aya afa agnatin'ny fahasalamagna fa za io moa zany mba juste hoe namangovango toerana ampiasagna antsika tô fogna de mba nandalondalo. Anana sambaraka fa handeha ikandra za faravoravo satria za ato mba tsisy namagna mikandra ato jenjerigny. Ary zovy monga mipetraka amin'ny vody mangity rô. Vahininao na i Frederick. Vahiniky? Eya. Navy malaolo ty navy koa zaho engala latabatra hovalinakahy. Manafolahy tegna mialatsigny laolo fa tegna mbola tsy vita raha igny za ngia tsy tia halala zegny efa firy andro moa zay zala. Frère za teny tafiditra hôpitaly za tsy nafitako asanao igny zay alahelonay client baka zany nampidirana anao alahelonay client baka zegny natonga natafiditra l'hôpitaly zany za ngia tsy tia lalana narary zany fô volanahy ampidiana izy koa tsy vitanahy asanahy fô hifindrako atelier antany hafa igny. Fahitanao manafla manafla oy zao izy de ana mo kaza bersaro tiny loatra mo am raha zany zahay zao zany hiaraka hirikarika raha zany zahay roa mitsy zany hiaraka hagnamboatra anazy zay. Ya izy ndraiky mo koa misy koragna magnanjany angatako zala mbo tsy tanareo eky fitapitika tanareo io mbo vita tsara beo zahavy mangala raha nakahy aketo fô zany ane mahatonga anareo dirandoza magnanio aiza de alahelonolo jusqu'à monsieur 15 lah hagnanovagna fitsifitiagna zay aminjay zala fô mbo tsara mbo miôvaky anao ngia fô kely to Aya marigny anao frère tegna marigny raha volagninao fa tegna tsy mety le mamitak'ologno fa manomboko keto zany zay
hiova ary hagnano hasanay amin'ny famarina satria boka zay o mikatramo raha nareo magnan'io lasa zay koa zany mibaby elaelonareo ary mibaby elaelon'ologno zany tsy moramora tegna mafy ke manomboka zay zany zay o tegna hiova izy koa misy komandin'ologno mandeha aminay tonga dia atanay zigny fa tsy atanay vazivaziky ary izy koa magnanjany antaniako ndraiky ana mbiagna zegny tokony hivitan'le latabitranakay misy bidianako kely angala azy ya izy koa magnanjany amaraigny rivana mipody za zay io hagnano azy mihitsy zay ok basy za handeha amizay fô matoko fivoagnana zaro amseho ya ok matokisa fa tsy maintsy vitako zany niany amaraigna mangala azy ariva Frédéric karakory isotry kely atsika hanala azy aoka maloha Francis fa tegna gidragidrany avy amin'iny tegna natonga favoazagna anaka teo igny ery zala tompony bayoragna namoboky zaho za natonga za tafiditra hôpitaly igny zay aloha mety magnova tsy migiaka fa ale zany atsika zay magnano asa normaly komande aveke zany tonga de fatantsika samby miala aveko ke anaze zany hiala toaka Frédéric za aloha tegna hiala toaka amizay fa satria boka intreky nafaty za teo igny figiantoaka io tsy vitan'izany la olo miady mivady amanjanaka za vola tokony agnanaovagna raha igny lany mitoaka vingitry baka zare miady aminjay zahay ke tsy mba mbo tokony hitory ery zalana mboboko anazy zany Frédéric ale zany ambilà fa igny fa afa vitan'ny vola igny zany le raha natandre jiaby za tsy tory zareo iky ya Frédéric izy koa fa tsy giaka na za basy mbo voly koa tsy giaka koa za satria mba fa tsy namagna tsy matamagna zay rony mety aletsika tegna magnova famindra manomboka aketo fa tegna miteraka problème amitsika aloha sy ty aletsika zay miasa normaly vitantsika asan'ologno milamigny atsika ary mirekireky eny atsika koa migiaka toaka otapany masina raiky baka tagnana atsika io eo aminjay ka atsika bolony tagnana tsisy tagnana marigny zany Frédéric tegna masaotra anao mihitsy fa marigny koragnanao jiaby zany ary tora mba misy fagnotanagna hely atako aminao anaro mba tokony manambady amizay efa lera la olo efa misy aho zay na tsy mivantavanta amin'io efa misy aho tsara zany ary na koa ne Frédéric tokony mba mitagna raiky amizay havy ery Zanine havy ery Pauline tateky ho avy ake ery Nivakine le zala la olo ty zala mampomoe ok zany filetsy ok